Malawi today. Anthu awiri omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho cha pa 16 Septemba apereka kalata zawo zosonyeza chidwi ku bungwe la zachisankho la MEC. Awa ndi mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda ndi oyima paokha a Adele Chilungo. Bungweli labwenza kalata za munthu wachitatu yemwe ali mtsogoleri wa chipani cha Nationalist Patriotic a Daniel Duwe ati kamba kuti kalata zawo zinalibe zowayenereza zina. Padakali pano wapa mpando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wapempha atsogoleri andale kuti asunge bata nyengo ya chisankhowe. Chisomo Chingwalu ali ndi zambiri mu ripotili. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda apereka kalata zawo mmawa lachinayi pamwambo omwe anaonetsanso kwa Malawi kuti ayenda ndakhumboka chali ubale omwe udalinso chomwechi mchaka cha 2012 pamene Banda anakhala mtsogoleri wa dziko lino kwa zaka ziwiri. Pamene amapereka kalata zawo, Banda anati alimbikitsa misonkhano yokopa anthu yabata ndi mtendere nsanamira zomwe bungwe la MEC likulimbikitsa. Adele Chilungo omwe ayime ndi mayi Mary Mavis Mwalukamo nawo kalata zawo azivomereza. Koma iwo adandaula kuti nyumba zofalitsa ndi kusindikiza mawu sizikuwapatsa mpata ochuluka kuti agulitse mfundo zawo, pamenenso bungwe la nkhani la Misa Malawi lawasiya pa mndandanda wa omwe achite mtsutso wa opikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Koma chochititsa chidwi kwambiri pa tsiku loyambali chidali kubweza kwa kalata za Daniel Dube, mtsogoleri wa chipani cha Nationalist Patriotic. Malingana ndi bungwe la MEC, wachiwiri wa Dube a Dustin Mwangulu omwe ndi woweruza milandu opuma sanayike mukalatazi zowayenereza kupikisana pa chisankho zomwe a Dube anavomereza kuti akuzidziwa ndipo akonza. Padakali pano wapa mpando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja apempha kuti bata lomwe lilipo nthawi ino lipitilire. Kupereka kalata za chisankho kupitilira lachisanu. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Pakadali pano chipani cha Alliance for Democracy Aford chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive DPP pokonzekera chisankho cha pa 16 Septemba. Polankhula ndi Zodiac, mtsogoleri wa chipani cha Aford Enoch Chihana wati akukambirana zinthu zina zomwe zikhoza kutsamwitsa mgwirizano kuphatikizapo nkhani zokhudza maudindo komanso mphamvu zolamulira dziko lino. Kupatula kufotokozerana kuti iwo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa mgwirizano a Chihana ati chipani chomwe chidzakhale ndi aphungu ambiri chidzakhala ndi mphamvu zochuluka mu boma lawo. Iwo akufotokoza. Ife pakali pano sinangane kwenikweni kuti kodi tigawana chani, koma tangana kuti tikhale pamodzi to make sure kuti tikhale ni strong alliance komanso tikhale with the same objective kuti tikalowa mboma tisinthe dzikoli. Chimene chondani emphasis number 1. That's why zapezeka kuti tonse takhala pamodzi ndi kugwirizana executive ya Aford ndi executive ya DPP kuti tikhale pamodzi tiombolera Malawi mavuto amene ali nawo. Ni ndalama koma tiyang'ane kuti kodi ino kichana atalowa mboma apanga chani, abweresa chani. What I'm going to bring zoposa ndalama zomwe office ya ine ingapange spend. In fact ndibweresa ndalama zothandiza office yo posa so pamenepo times. Your president times, dziko times, ma fertilizer times, ndika office iko sikoti nkovutira kwenu kamba nkhani ya ndalama chinaso. Tikadali pa makapo oyimira chipani cha DPP a George Chaponda ati chipani chawo chionetsetsa kuti zomwe akugwirizana zatheka potsindika kuti apite mutharika ndomwe ayimire ngati mtsogoleri wa mgwirizanowo. Iwo wa Aford azatithandizanso kuti zonse zimene tifuna kuti Malawi achoke mchipinjo chimene ali nacho so pano lino tiendere limodzi. Koma taika ma division at 30-20 50-30-20 funa kuti munthu sangolandira pa silver platter kungolandira yayi, koma kuti aliyense apite ku ground. Ngati akapeza anthu ambiri woti abwere mu ma MP mavoti ache azakwera.
koma kungoti aine popeza ndili pamene pano ndipase ni 50% unipase ni 40%, no. Ayenera kugwira ntchito, ndiye monga zanenedwa apa. Nthawi yathu tsopano ndiyopita ground ukachita sell, kukaona kuti tikhale ni ma MP okwanira parliament, komanso tione kuti Professor Peter Mutharika akhale president wa dziko lino. Uziwa kuti Professor Peter Mutharika ali ni mbiri, munthu umakhala ni mbiri, tonse tikuziwa mbiri ya Professor Peter Mutharika. Zinthu zinali bwino sana kwane 2020, ndiponso mukumbukira zimene ananena nthawi imeneyo. Ananena kuti ngati mufuna chitukuko votorani DPP, kwa ngati mufuna mavuto pitirani ndi atonse. Sizachitika. Dziko la Malawi ndi lomwe lija tinali kuzizuwa lija. Tikadali pa nkhani zachisankho, atsogoleri awiri a Dalitso Kabambe a UTM komanso a Enoch Chihana Alliance for Democracy Aford akhala atsogoleri atsopano kusayinira mfundo zokopera anthu zolimbikitsa kukondera amayi pandale komanso chitukuko. Poyankhula pomwe amasayinira mfundozi, Kabambe ati chipani chawo ndi chodzipereka kukweza amayi maudindo pofuna kulimbikitsa kusasiyana pakati pa mzika. Pakadali pano a Chihana ati pali kufunika kusintha kaganizidwe pakati pa mzika kuti amayi akhale maudindo pandale komanso boma. Tili ndi ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati pali kufunika kothetsa ntchitidwe yoyang'anira amayi pansi pofuna kuti akhale oyima pawokha komanso adzitenga mbali pandale. Akabambe ati amayi ndomwe amachita zinthu mokhulupirika kusiyana ndi abambo, zomwe zimathandizira chitukuko cha mayiko. Poyankhula pomwe amasayinira mfundo zolimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pandale, Akabambe anati chipani chawo chikapambana chisankho cha pa 16 September adzayika amayi ochuluka m'maudindo. Ndi amayi athu akhala kupsinjika kwa nthawi yayitali, zimene tifuna tikonze ifenso kwathu kuno kundale. Mupeza kuti andale aku America, aku UK anthu samavinira mmene amativinira ifeyo kuno ku Malawi. Nzofunanso tizioneke zimene kuti kodi zimene tifuna zipitirire kapena zisapitirire. Mtsogoleri wa chipani cha Aford a Enoch Chihana anati kupezeka kwa zikhalidwe zotsala amayi zikuchititsa kuti amayi ambiri azibwerera m'mbuyo. Pafunika tisinthe mmene timaonerana amayi ndi abambo ndi amayi. Tidziwe kuti aliyense kandi nzimayi kandi nzibambo kandi nyamata kandi tsikana ndifofunikira chimodzimodzi kuti tikonze dzikoli. Mkulu wa Women Manifesto Movement Amagi Kathewera Banda wati ayika njira zotsatira ngati atsogoleriwa akwaniritse mfundo zomwe asayinirazi. Tisikati kuyang'ana kuti kabineti imene yasankhidwa ndi yotani, kodi amayi alimo, abambo alimo, kodi lamulo lathu la gender equality lasatiridwa. Tisikati toyang'ana mipando ina imene president amachita kusankha, kodi amayi alimo, ndeno tikhala ndi ndondomeko yomaonesa kuti munthu ino uliwonse ukusatiridwa kuti tione chochitika ndi chani. Akabambe komanso a Chihana akhala achitatu komanso achinayi kusayinira mfundo zokopera anthu kusankha amayizi kutsatira President Chakwera komanso Joyce Banda. Mkulu wa mabwalo a milandu Chief Justice Rizin Mzikamanda wati anthu ambiri akadali ndi malingaliro olakwika okhudza mmene mabwalo a milandu amagwirira ntchito zomwe zimapangitsa kuti pakhale kusiyana pakati pa anthu ndi makhoti. Polankhula pa tsiku locheza ndi anthu za ntchito za makhoti kuikwendeni mu Mumzinda, Mzikamanda ati anthu ambiri amalephera kumvetsa ntchito za makhoti ndipo amaopa kupita kukafuna chilungamo. Iwo ati pakufunika kulimbikitsa makhoti omwe ndi otseguka kwa anthu kuti aliyense azitha kupeza chilungamo mosavuta. Toera katswiri walemba ripoti ili. Chief Justice Rizin Mzikamanda wati anthu ena amaganiza molakwika kuti apolisi oyimira anthu pa milandu ndi mabwalo a milandu amagwirizana kuti munthu asalandire chilungamo makamaka akaluza mlandu. Iwo koma anati ngakhale katangale alipo, si mlandu uliwonse womwe munthu akaluza zimakhala chifukwa cha katangale, zomwe ati maganizo olakwika ambiri amachokera pa kusamvetsetsa malamulo ndi ndondomeko za mabwalo a milandu. Iwo amayankhula izi kuikwendeni ku Mzimba. Nthawi zina chifukwa cha kusamvetsetsa mmene malamulo amagwira ntchito, mmene makhoti amayendetsera, nthawi zina munthu akangokhala kuti mulandu waluza amangaza kuti ine ndaluza chifukwa kuti makhoti basi ndi achinyengo, kumene kuli chinyengo basi. Malo moti mwina amvetsetse kuti mwina lamulo silina kumbali yanga kwenikweni mmene tinachita mlandu. Inde tikuvomera kuti nkhani za ziphuphu zimamveka ku judiciary ziliko, ndi udindo wathu kuti tithane nazo zimenezo. Ndipo Sub Traditional Authority Yohane Jele ya ku Mzimba
amene anali nawo pa msonkhanowu anayamikira kwambiri msonkhanowu ndipo anati ndi bwino kuti ogwira ntchito ku mabwalo a milandu adzikambirana ndi anthu komanso kupereka uthenga wambiri olondola kuti athetse mphekesera ndi nkhani zabodza zomwe zimafalitsidwa zokhudza mabwalowa. Kuti masiku ano I think nkhani za mabodza zomwe athamanga kwambiri pa social media anthu mwina nkhani sinalowe ndi mkhoti momwe akumakhala kuti iwe uzilatu kale ndi opinions ndi zimene akuganiza koma ndikanakonda kuti mabwalo a milandu bwezi akuafikira anthu bwezi akuauza anthu choona chenicheni. Msonkhano unachitika pansi pa mutu wakuti mabwalo anu a milandu ofikirika komanso otsalirika kumene anthu anakumana ndi ogwira ntchito m'mabwalo a milandu ndipo anaphunzira za ntchito zomwe mabwalowa amachita. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toyera katswiri. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chisomo yoendati ndi zina zambiri khani pomwepo. Popitirira ndi nkhani zi President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST chifukwa chothandizira ndondomeko ya boma yokhudza kupanga zinthu mdziko lino. Dr. Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa kampani ya MUST Holdings kupanga fetereza kuchokera mu mkodzo, kusonkhanitsa lamya za tablet za wala komanso malo a science amakono ndinso kusintha chipatala chophunzitsira kukhala chipatala chowunikira matenda akulu ndi zinthu zofunika kwambiri pothandiza dziko lino kuonjezera kupanga katundu komanso kutukula malonda akunja. Iwo anena izi lachinayi pamwambo opereka masetifiketi pa sukuluyo pomwe ophunzira 551 amaliza maphunziro awo m'magawo osiyanasiyana. Mzamalonda kuvuta kwa kapezedwe kwa ndalama ndi kusowa kwa ndalama zakunja ndi zina mwa zinthu zomwe zikulepheretsa amalonda ang'onoang'ono kuti atukuke mboma la Kalonga. Mmodzi mwa ochita malonda mbomali yemwe ndi mkulu wa kampani ya Homes Industries Victoria Mwafulirwa wauza Zodiac kuti akulephera kuyitanitsa zikutiro za katundu omwe amapanga kamba kakusowa kwa ndalama zakunja m'mabanki mdziko muno. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National William Chatsala wati banki yawo ndiyokonzeka kuthandiza amalondawa kuti achulukitse zomwe akupanga kuti dziko lino lithe kupeza ndalama zochuluka zakunja. Adam Sundaninge walemba ripoti ili. Mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya Homes Industries Victoria Mwafulirwa ati kapezedwe ka ndalama komanso kupitirira kusowa kwa ndalama zakunja ndi zina mwa zinthu zimene zikusokoneza ntchito yawo ponena kuti akulephera kuti ayitanitse katundu kuchokera mayiko akunja kamba kakusowa kwa ndalamazi. Mwafulirwa anafotokoza kuti kampani yawo yathandiza kwambiri kuti anthu athe kupeza mwayi wa ntchito komanso kulumikizitsa alimi kuti athe kupeza misika. Iwo akufotokoza pakadali pano tikatonesese mitengo yango mbole yofana kandi wankulu kandi wang'ono koma mtengo ndi chani mtengo ndi chimodzi ndiye mwina tati tikunikepo ndikuona kuti tingathandizirane bwanji kuti zinthu zimenezi zitani zinthu zimenezi zizitheke. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National William Chatsala ati banki ndiyokonzeka kuthandiza amalonda ang'onoang'ono ndi cholinga choti achulukitse zinthu zimene akupanga potumiza kumayiko akunja kuti dziko lino lithe kupeza ndalama zakunja. Pyolera mzokambirana zimene titakhale nazo ndiwo kupita kutsogoloko tiona kuti pa mamembers awo 47 abanki angathandize bwanji kuti akathandize pa zinthu ngati mbewu, zinthu ngati fertilizer. Ifeyo tikukhulupirira kuti polankhulana nawo zofunikira zimene angapeze chithandizo chokera ku banki tithandiza kuti ntchito imene tayiona lero ikule. Ulendowu umene anakwanisa kuyendera m'malo angapo mboma la Kalonga cholinga chake ndikufuna kuona mmene amalonda ang'onoang'ono athandizira pa chuma cha dziko lino. M'malo mwa Zodiac ndi Adams Clement undani. Mzamsangulutso kampani ya Lab 20 yatsindika chidwi chake chotukula ntchito zaluso mdziko lino pomwe yapereka 10 million kwacha yoti ithandize katswiri oyimba maselba pomwe ali ndi phwando lake la After the Silence lowelo kale. Bright Chavula mmodzi mwa akuluakulu ku kampani wati thandizoli ndi mbali imodzi yobwenzera phindu lomwe amapanga kwa makasitomala awo. Iwo anatinso nyimbo za maselba zimakondedwa ndi anthu ambiri omwenso ndi makasitomala awo. Maselba wati ndalamayi imuthandiza kwambiri pomwe akumalizitsa zokonzekera zake. Phwando la After the Silence lili loweluka ku BICC ndipo ena mwa oyimba kumeneko ndi Imo wa ku South Africa komanso oyimba ena ambiri mdziko lino monga Saint Onesmus, Elinjuchi, Kale komanso ena.
zakoma kwambiri ndipo yabwera nthawi yofunikira as my youth tikamapanga concert ngati imeneyi zofunikira zimakhala zambiri ndiye kubwera kwa lab 20 tithokoza kwambiri kuti zakometsera ndi zatichepetsera ntchito zina zokonzekera zoyenda bwino and iyi ndi njira imodzi imene tinganene kuti zokonzekera zoyenda bwino lab 20 kuti patsako 10 million koma so far zinthu zambiri tapanga kale and pano patingopanga countdown kuti concert imeneyi ichitike kumene kukayaka moto sitifuna tikhumudwitse mapartners ndi anthu amene atipanga sponsor ndipo tikulonjeza kuti ndalama icho yamba igwiritsidwa ntchito mwabwino komanso maservice amene akutipatsa and tikulonjeza kuti ikhala show yopambana. Pano tione zamasewero. Bungwe loyang'anira osewera mpira wa miyendo akale lati msonkhano wake waukulu woyamba wapachaka uthandizira kupereka tsogolo la mmene lidzigwirira ntchito zake kupita mtsogolo. Wapampando wa board ya bungwe Jim Kaluwa wati nthumwi ku msonkhano zikakambirana mfundo zambiri kuphatikizapo ndondomeko zoti bungweli likhale lodziyimira palokha pachuma. Pakadali pano kampani za TNM Mpamba ndi Exide Express zathandizira msonkhano popereka ndalama. Sambanda wadzandiripotire. Wapampando wa bodi ya bungwe loyang'anira osewera akale la Football Legends Association Jim Kaluwa watiuza kuti zokonzekera za msonkhano waukulu wapachaka umene bungwe lilichititse koyamba chilikhazikitsire ndi zaka zinayi zapitazo zafika kumapeto ndipo mthumwi zosachepera 115 zambiri mwa izo osewera akale a timu ya dziko lino zikhala pa msonkhano wa kulilongwe loweruka likudzali. Pakadali pano bungweli likuchepekedwa ndi 7 miliyoni kwacha kuti lifikire ndalama zokwana 43 miliyoni kwacha zimene ligwiritse ntchito pa msonkhanowu ndipo bungweli lalandira thandizo la 6 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani za TNM Mpamba ndi Exide Express lachitatu. Lero kwabwera zathu a TNM Mpamba atipasa 5 miliyoni, kwabwera zathu a Exide atipasa 1 miliyoni. Masabata inawo je mbuyo mu tinalengeza kuti tinali pa 28 million against budget yathu ya 30 million. Ndiye kubwera pene kwabwera anthu achiwonjezerapo komanso tikuyenanso kudziwa kuti no chifukwa cha chikoka chimene chiliko anthu amene afuna zakhala nawo pa msonkhano umene wachuluka. Mudzi mwa akuluakulu a TNM Mpamba ndi Gift Nkoma. TNM ndi company ya Malawi, the True in Network, the company media Malawi komanso owned by Malawi. Timakonda mpira and timakonda improvement development ya mpira. Timakondwera tikamona maplayer kuyambira ali ana kufika mu right tournament TNM Super League. Mneneri wa kampani ya Exide Express Mphatso Chakhaza wati kampani yake yathandiza kamba kuti mbiri ya mpira wa miyendo ya dziko lino ndi osatha osakamba za osewera akalewa. Mneneri wa kampani ya Exide Express Mphatso Chakhaza wati kampani yake yathandiza kamba kuti mbiri ya mpira wa miyendo ya dziko lino ndi osatha osakamba za osewera akalewa. Malegend amene anapereka nthawi yawo komanso luso lawo mphamvu zawo kuti kumalawi kukhale mpira umene timodziwa lero sitingakhale ndi tsogolo lowala ngati tilibe background yabwino. So malegend amene unaona kuti kuli bwino kuti afikire pamene ali ndi msonkhano waukulu wapachaka pa Saturday limene likubwerali. Bungwe la Football Legends Association linayamba kugwira ntchito zake mchaka cha 2021 ndipo mwazina linabweretsa pamodzi osewera mpira akale komanso limagwira ntchito zachifundo.